dufatanye mu nda igihugu gitera imbere. Imeza yaduhetse igihugu c'Uburundi nimuze tugikunde ntacazanye imisumba. Imeza yaduhetse igihugu c'Uburundi nimuze tugikunde ntacazanye imisumba. Ntacazanye igisumba. Imeza yaduhetse iyo nyama y'ikindi nibwo buki bw'umutsama iyo mata y'amatererwa igikunde yemwe ikiyagenda mu makungu iyagira abatakizi umuvyeyi w'abavyeyi. Ntacazanye igisumba. Iyo meza yaduhetse iyo nyama y'ikindi nibwo buki bw'umutsama iyo mata y'amatererwa igikunde yemwe ikiyagenda mu makungu iyagira abatakizi umuvyeyi w'abavyeyi. N'akanyamuneza ntangere kubona ndi kumwe namwe uyu munsi mwarantumiye mukantumira nk'umukunzi kandi mukanyereka koko turabakunzi, kuko iyo mutaba mwashaka kunyereka urukundo ntimwari kunyakiriza ibikorwa. Hagiye umuntu ashitse mu rugo bakamwereka ivyo bariko barakora, hanyuma bagasangira ikivi bakaramukanya, n'ikimenyetso gikomeye cyane cerekana urukundo hagati y'abantu. None rero nanje ndanezerewe cyane kubona ndi kumwe namwe kuri uyu munsi, arico gituma twagoba dukengurukira Imana yoyo yadushikanye kuri uyu munsi mu kuyikomera amashi. Nk'uko ndabibabwiye mwarantumiye abanyacankuzo, hanyuma nanje kubera umutima mwiza nanje naje mfise vyaciye bituma nzanzananye n'umuryango kugira ngo natwe tuze kuraba ingene abanyacankuzo mubayeho no gusoma ubwenge birimwo, kuko ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. None rero ivyo twabonye kuva ejo biraduhimbaye cyane. Ndanezerejwe n'ingene abanyacankuzo mumaze gutera intambwe ikomeye mu bikorwa by'iterambere. Aha mu Cankuzo ndazi yuko twarahaje mu bihe by'ibihumbi 2005, ibihe by'ibihumbi 2007, ndazi ingene hasa. Jewe ndiko ndaraba neza ingene uno munsi Cankuzo aho igeze, ndashobora kwemeza yuko mu bikorwa by'iterambere Cankuzo iri mu maprovince ya mbere. Kuko burya hariho utangura afise umushinge n'utangura agatangurira mu mushinge, murumva yuko batabangana. Ndibuka tuje ngaha muri iyo myaka mvuze twararondera naho twofungurira tukabura, tugaca twiruka mu Ruyigi, muravyibuka. Twariko turavugana n'aba bavukanyi bacu bariko baravuga iyo mushaka kuja Bujumbura ingene hariho abivuza ati mwagenda mwambaye ibikoti kugira ngo mwihishe ivumbi, bavuga bati mwahagenda amasaha 9 kuva mu Cankuzo gushika Bujumbura. None ubu uri Bujumbura asigaye avuga ati shira kuziko ndashitse, agasanga bitarasha. Murumva yuko nk'iryo n'iterambere rikomeye. Rero mwene aha niho abarundi turiko turakanurira tubona icari c'iterambere rusangi. Iterambere rusangi
no gushiraho ibintu byose bikenewe twese dukeneye kugira ngo dutere imbere twese. Ishure ni iterambere rusangi, ibarabara ni iterambere rusangi, igihugu twebwe nyene abene gihugu tuyiterambere rusangi, kuko hariho abantu benshi batazi itunga rusangi. Itunga rusangi dufise ni iki gihugu cacu, ni twebwe nyene abarundi. Ivyo turabisangiye kuko nivyo biduha kubaho. Turavuga kesi tuti Uburundi ni igihugu c'amata n'ubuki. Imana igihe yakituremera yavuze iti iki gihugu citwa Uburundi, mwebwe muri abarundi, Uburundi ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Mugasuka kuvuga yuko Imana yakiremye ivuze iti byose ndabibashiriyeho muzorya gusa mwicaye. Imana yaduhaye igihugu irakigenera kuba igihugu c'amata n'ubuki, natwe itwita abarundi kugira ngo duhingure iki gihugu cacu, tugihingure koko kibe igihugu c'amata n'ubuki. Kandi umuntu ariko arabiraba neza kuva aho tuviriye ibuzimu tukaje ibuntu, biraboneka neza ko igihugu cacu turiko turagihingura kuko muravye amashuri yubatswe kuva mu 2005, mukaraba ivyo mwubatse uretse amashure, mukubaka ibitaro, amavuriro mato mato, mwarakoze ibitari bike, inyubako rusangi mwarazubatse. Ibi byose byerekana ko turiko turahingura igihugu cacu. Muko ivyo byose ntivyari gushoboka iyo tutabanza kumenya ko turabarundi. Icari caratwishe muri iki gihugu cacu ni kimwe ntitukironderere kure, twari twishwe nuko twase kwitwa abarundi, turi umuryango w'abarundi, tubake igihugu cy'u Burundi, hanyuma turabiheba ivyo byose tuza kwitwa abahutu n'abatutsi n'abatwa. Nico rituma rero itunga rusangi ari cyo kubungabunga. Iki gihugu cyacu tukibungabunge, aba barundi bacu tubabungabunge, kuko hariho abantu batarabimenya. Hajya abarundi twese twadukwiye kuvuga tuti ntidukeneye umurundi n'umwe atuvamwo. Kubera iki? Nta murundi n'umwe adafise icamari yundi murundi. Umuganga agiye kuvura aba ariko ararima, none aza kurya iki? Hariho umurimyi ariko ararima nawe aza umuganga ashitse agacaja gusuma kwa wa murimyi ivyo afungura. Nawe urose amahera ugaca ugenda ugatangira amahera y'ishure umwana. Umwarimu agaca ahembwa, umwarimu nawe ariko yigisha umwana wawe. Umwarimu ahembwe akaza gusuma iwawe, nawe ukaburosa agafaranga ko kugura. Abarundi twese hajya umwe basuma ububuze ikintu. None uri umurimyi ukabura mwarimu, umwana wawe azokwiga he? Niba uri muganga ukanka umurimyi uzorya iki? Twese musanga turi magiriranire. Nico twavuga tuti ntihagire numwe atuvamwo, ntihagire numwe atuvamwo. Nico ituma rero iri tunga ry'u Burundi dufise, aya matongo yose y'u Burundi n'itunga ryacu. Nico gituma rero habaho leta. Leta ibaho kugira dutunganirize twese abarundi kuri rya tunga rusangi. Rirya tunga rusangi leta iza kudutunganiriza. Nico gituma tuvuga tuti dutore abategetsi twizeye, nabo batwizeye badukunda, kugira ngo baze batubungabungire neza rya tunga rusangi. Nico gituma dutora abarongozi. Nico gituma hageze gutora udatora nciyaho, urabuti urya muntu azomarira ikintu. Mu gutora niko bigenda. Nico gituma haba amatora rero kugira ngo uronke indongozi wizeye nazo zikwizeye, hanyuma rero zigaheza zikaguteza imbere. Nkora nkunda kuvuga kera kugira ngo uzubone umukuru w'igihugu byari bigoye, no kubona umushikiranganje yeye byari bigoye. Bavuga ngo mbere ubonye umukuru w'igihugu ngo ntuzogwara amaso, kubera byari bigoye kumubona. None mbwira uwo muntu ari kuguteza imbere gute ataza yugowe? Mbwira uno munsi barabona nyene cyubahira umukuru w'igihugu cacu ariko akina umupira, abantu bagaca mutwe ngo umukuru w'igihugu akina umupira. Mugabo hajya acabona yuko dufise imiyabaga ikomeye izoza kuduteza imbere mu makungu. None mwabonye ko umupira w'amaguru wacu ukomera mu Burundi, gushikaho tuja gukina mwihiganwa rya Afrika yose. Uburundi ntibwabaye bwa mbere bujaye. Ni muharure rero umwana yatanguye gukunda umupira w'amaguru mu 2005. Uno munsi afise imyaka ingahe? None munsi ni siwakina neza mu kibuga.
ni murabe rero mwana yatanguye afise imyaka 10 nawe mu 2005 no munsi siwe yagiye gukina hariya mu Misiri. Umwimbu w'ikintu wateye ntucuba uwo munsi. Ivyo navyo twabe tubimenye. Iri shuri muriko murubaka, iri shuri uzohiga ashobora kuzoba umunyamabanga mukuru w'ishiramwe mpuzamakungu ONU. Uzokwigaha. None mubizi gute? Mugabo no munsi ni wabare uvuze ngo urumva ngo iri shure ngo nabana bazokwiga gaha ngo bazoguma ngaha nyere mu Cankuzo naco bazofata Mariya. Urumva ucuheba kuryubaka. Ivyo uri kurari muno munsi ntuvyimbura uno munsi nyene umwimbu ubona mu nyuma. Nico rituma bakubwira bati gira ubungabunge itunga rusangi. Kera mwararindira ngo leta ngo nize kutwubakira amashure, leta nize kutugirira iki, leta ikaza yubaka iryo shure haje sesa nkuyoza guhenda ngo ishuri turiturire wacuritira ko bavuga ngo turi ivya leta ntiwamenya ko turiye gwawe. Mugu no munsi woza kubabwira ngo turirira ishuri muri ko muruhirako mwori turira kubera iki ubu turiko turatahura itunga rusangi. Kera umuntu akubwiye ngo dutangura ingwano wacha wumva ngo gutangura ingwano kuko ntiwamenya kuriko utera abarundi bene wanyu. Ariko jewe ndakunda Imana cyane kuko yaraturungikiye butuba mweranda atuvugiramo turahinduka tubabana kuko birateye isoni. Urazi gufata ukabangura ikigwanisho ku murundi mwene wanyu. Nimwibuke muri ayo magume turabivuga cyane kugira ngo ntituze dusubire muri ivyo bintu. Iyumvira nk'umunyeshuri mwamwiga hamwe umugenzi ntaco mupfa mwese muri abanyeshuri muri ko musuma ubwenge ukamurengera ko nguri kuramwica. Nimwiyumvire nibara muga mutima mweranda aradufashije aratubwira ati nimumenye ko muri abarundi. Uno munsi inzego z'umutekano wari wewe savuga ati ngo muntabare. Kera hari ubonye inzego z'umutekano yiruka. Mugu no munsi raba iryo niryo tunga rusangi dutegerezwa kumenya kubungabunga ntituze twanjanjwe. Ibintu rusangi mumenye ko ari gwaca uzobone ishuri uribungabunge hariho hose, aho uzobona ibitaro bibungabunge, aho uzobona ibarabara uribungabunge. Kuko leta ubu ijeje kuza kumviriza ibibazo vy'abene gihugu hanyuma igatora umuti. Nk'ubu buramatari bijyavuze hajya hejeje kubisamiriza. Nukuvuga yuko hajya buramatari horaza gutembera kazaruva ivyo muza muri doga. Muti turabuze iki? Erega niyo demokrasi. Mukaronkuririra mbega urazi cyari cyo guha amaboko umuntu akayakubita kw'inkoni. Hajya muri ko muri doga mwamuzi ko muri ko mubwira uvyakira. Urakaronka utura ikibazo. Mugabo hari umuntu yumvise nk'umuntu ariko aravuga ngo turafise ingoranizi aca simbira ku masunzu y'inzu ku radio ngo abarundi baragowe abarundi oya nta muntu numwe adafise ikibazo. Mu minsi heze nabonye abafaransa bariko baraturira amazu basambura amazu baturira ibintu byose mu mabarabara. None ntibarava ko ubufaransa aribwo bwa mbere bumerewe neza. Hajya umwe wese azivyiwe. Abafaransa baravuga ngo mu Burundi ngo birayangana natwe turiko turitembera turiko twimererewe neza ngo birayangana. N'ubu woza wumva ku maradiyo y'abafaransa ngo mu Burundi biriko birayangana. N'ubu woza uvyumva muga mubona ingene twinezererewe. Mugabo bobo ukazubona abitwa ngo abagire jone barafashe baturira imiduga baturira amabanki bamenagura ibintu byose abapolisi babakubita babacisha ku buhomba. Mugabo bo bagacavuga ngo nico gihugu c'amahoro nikigira amahoro natwe twigirira amahoro. None abafaransa igihugu cyabo se ubufaransa abarundi igihugu cyabo se abarundi nibaturekerera amahoro twibe muri amahoro yacu kuko ayacu sa yabo nayi wacu ahubwo vya vyiza tubahinda. Nico bituma abarundi ntidusubire gusamara tumenye igihugu ari kwacu ayo matora na yacu ibiri mu Burundi ni gwacu amatongo ni gwacu amashuri ni gwacu ibintu byose ni gwacu. Ni vyiza rero ko tugira inzego zumviriza ibibazo by'abarundi. None ugira ngo hari biganiro mwanze kuja mwo iyarusha kugira ngo ibarabara riva mu ruyigirishika mu Cankuzo ribeho. Mugabo zoza mu bandi bavuga ngo tuja mu biganiro ngo iyarusha kugira baronke ibiti gusa by'amagaburanyama. Hari aho mwigeze mwumva yarusha bavuga ngo tuzokubaka ibarabara rya ruyigi gushika mu Cankuzo. Uno munsi abanyacankuzo mwo kwikomera amashe uko Imana irabakunda.
kera je ndazi yuko mu Cankuzo hari kure muguno muse witera himuyinga ego bo muri kurubibe naho muvuga ngo ntimugira amabarabara haji muyinga none no mwanya ngari iki gushika muyinga none ntiwashitse ikobera ntiwamaze gushika mu mahanga wibere mu gakaburimbo ega Imana iguha uko nyene muga rero iyo Imana ushatse kuyihutisha ngo yihate nayo kibanza kuraba hiki none hari uhata Imana ega ritube tuza turumva Imana yaduhaye ubuntu kugira ngo dutangure kwiyumvira je mpora nkunda kubaza abavyeyi ibibazo iyo ugiye abana ukabagurira imbombo ufise nk'abana 5 waguze imbombo urashobora kubahera rimwe bose ubu ufise amaboko angahe kugira ubahere rimwe dutangura uwa mbere ukamuha ugasubira uwa kabiri ugasubira uwa gatatu ugibona uwa gatanu aca yiyambagura agakoma induru ngo wamwimye ucugira iki ucuvuga uti sawa wa mwana we ko rero ubonye yuko je ntari umuvyeyi wawe ntaguha reka maze nkureke nawe two wigira rira ni waheze urambwiye siko muca bugira none rero Imana muvuze ko atari dawe ga none Imana si umuvyeyi iyo utanguye kurira ngo ntiragwa ngo yahaye naka nanje ntirampa ikivuga iti sawa rindira rero heza kurira ni waheze urambwiye nico twadabwire bamureka kugira ishari ngo nakaratunze twese Imana idukunda kumwe je mpora nkunda kugira abantu ni none uvuze yuko wahutunze ivyo ari wowe Imana ikunda kurusha uko inkunda wowe uno munsi ni uramukiwe nanjye nzoramukigweje ndazi yuko nzoronka mugabo nkacandira Imana ikivuga iti banzo rindire gato menya yuko nta numwe Imana yaremeye kuba umworo wewe kora gusa ico yaguhaye inguvu iguha ubwenge iguha n'ivyo ushobora gukora hanyuma rero igaciguheramwe hariho nabihuta baca kuvyiba ngo atunge n'ingoga Imana niyo yabikugenereye mu myaka 5 iza ugaca uvyiba ngo bironke uno munsi si ivy'Imana umenye ko atari vyayo ikibivuma hazohengera ya myaka 5 yotaguye kuguha uzubona bimwe baronka birahomvye kuko si ivy'Imana birabiri vya shetani bihonje ugatagura kubaza ngo mbega yemwe none jewe nakoreye kibi kiha Imana ko abandi mbona batunga mbona none je vyagenze gute nutwo nari mfize twaragiye widoga ngo nakoze kibi kiha wakoze ikibi kuko wagiye gutunga ibitari ibyawe utunga ivya shetani nayo ivyayo ntibiramba nico gituma rero ata muntu numwe yokwiganyira twe tumenye gusa kubungabunga itunga rusangi nta kindi nitwamara kubungabunga natwe tukamenya yuko abarundi turi itunga rusangi uwize yigira twese ugiye gukora muri leta agiye gukorera twebwe umunsi ivyo vyabaye twese tukabishira mu mutwe wacu muzirikanyi muzosanga Uburundi butunganye bumerewe neza twese dutunze tugatunganirwa nico gituma rero ndabasaba icambere kugumya ubu bumwe bwacu hanyuma kubungabunga iki gihugu cacu kugira ngo itunga rusangi ritubere koko kirumara twese abarundi murumva ko natwe twari twaje kubaramutsa ko mwadushikije ukivi natwebwe tugenda duterereye kuri iri shure kuko urumva uzohiga ashobora kuza guteza imbere cyane nanje abanje bakaza kuhiga kubera ivyo rero twebwe umuryango natwe tuciye tuhaterera imifuko 50 y'isima